dle txiv noj nawb. Yus mus teb ces mus de kuv niam yawm txiv ib qho mus noj taug kev. Noj txiv khawb na. Cov no yog kuv niam yawm txiv khawb na. Ub, kuv niam yawm txiv nws txi ntau li no na, nws txi ntau ntau li no ces cov ntawm no ces twb muab de tag na, hnub i cov tis dlaab tuaj na, peb cov tis dlaab tuaj ces lawv tuaj dle ntau ntau thiab, tab sis tej no na, ib yam tej cig no twb yog nws txi ntau es tsis txheem na, tsis txheem nws hnyav hnyav nws lov tag li no na, nws lov tag ces peb thiaj muab de tag li no ces tsis muaj lawm. Ua ib co nws kuj tseem tshuav tuab tuab thiab na, thiab kuv niam thiab kuv txiv thiab tshuav tus dab laug me xwb ces lawv twb tsis nco qab noj li kiag li na. Nyob rau tom qab sab tom no los nws txi tuab tuab kawg li ces kuv niam txheem li no xwb na. Kuv niam txheem li no xwb. Ho tej no los nws yeej txi tuab thiab, nyob rov qab rau saum tej no los nws yeej txi tuab tuab thiab na, ces lov tag li. Nyob rau ntawm no ces yog kuv niam cov txiv tab sis ib yam nws txi tuab li no tab sis mas nws tsis yog tias av noo noo na, tsis yog tias av noo noo ho cov av nkig nkig ces txi tau yog txiv me aiv xwb na. Txi tau yog txiv me aiv xwb ces nws qab qab heev na, nws qab qab heev. Nws zoo li no xwb tab sis nws yeej siav siav li lawm na. Ho nyob li lawv tej mas kuv hnov tias ib yam av noo noo na, av noo noo ces txi tau yog txiv loj loj kawg no na, tab sis ib yam li lawv cov ntawd mas tej zaum cov qab kuj muaj cov qaub kuj muaj na. Nyob li kuv niam cov no ces nws txi tau me aiv tab sis ib yam li nws nyob tej tej tshav li no ces txi tau cov me aiv tab sis mas nws qab qab zib kawg na. Ho ntawm tej no ces yog kuv niam cov txiv, txiv peb Hmoob hu ua txiv puv luj no na. Peb ces peb hu ua txiv puv luj. Cov nej ib txhia nej hu li cas na, ho peb ces peb hu ua txiv puv luj no na. Kuv niam cog tau ntau ntawm no rau pub tom tej. Nyob rau ntawm no yog kuv niam ib tsob txiv, peb hu ua txiv raum npua na. Tsis paub tias cov laus hu li cas, tsis paub tias cov laus hu li cas na, tab sis peb cov yug cov me nyuam tom qab no ces yus ces pom lub zoo cas los yeej hu ua txiv raum npua tag nrho xwb na, cov zoo no na. Ntxim qab heev na, tej lub loj loj li no, ntxim qab kawg na. De tau txiv ces rov qab mus tsev yuav mus ua teb na. Lub tsev, peb lub tsev ces nyob rau nram hauv no na. Tsev nyob nram hauv no nram qab tsis taug thiab, sab rov qab tod nws kuj muaj ntau ntau, nws kuj muaj ntau ntau heev na, tab sis nyob rau saum qaum tsev no ces peb kuj cog tau thiab na. Kuv ces kuv de tau qhov no na, de tau qhov no xwb. Hnub no lawv thov Zwg mus ua teb no ces kuv niam mus nrog lawv ua teb na, kuv niam mus nrog lawv ua teb ces Tshuav kuv tus dab laug me wb xwb ces wb yuav mus khawb qhov cog pob kws no, khawb qhov tso pob kws thiab mus nthua nroj pob kws no na. Cog ib qho ntxov ho twb siab siab twb zoo nthua twb loj loj them lawm na ho. Tshuav ib qho ces nag hmo nyuam qhuav mus tsuag tag, mus tsuag tag ces tias hnub no mus khawb no tab sis kuv niam hais tias li ntawd ces dab laug wb ob leeg xwb ces cia wb mus nthua qhov nroj tag ces wb mam li khawb no na, thiab kaj ntug peb mam li khawb no ces hnub no ces dab laug wb yuav mus nthua pob kws na, mus nthua pob kws ces dab laug twb tsis noj txiv thiab, ntau ntau nws twb tsis noj thiab ces kuv lam de tau ib qho no na, kuv de tau ib qho no mus ces tau noj taug kev thiab mus thaum tav su yus so ces yus ho tau noj na. Tuaj txog teb lawm ces yuav nce ntawm no pub pem na. Dab laug me twb nce pub pem lawm. Yuav mus ntawm no pub pem luag teb mus txog pem tsob ntoo ntawd txij li cov do do liab liab ntawd na, cov ntsuab ntsuab pem ces tsis yog lawm. Nce no pub pem mam li khawb pub pem los na. Khawb qhov pob kws xwb, niam tias kom wb tuaj, wb nthua pob kws rau nram qab no na, tab sis wb nkees nkees ne ces wb nkees nthua ces wb khawb qhov tso pob kws xwb na. Ces yuav daus ntawm no pub pem na, nce nce toj kawg li, deb tshaj pub pem li thiab na. Tuaj txug luag teb lauj. Khawb ob leeg khawb ib ntsuj ko tod ces tub dlav cas. Koj muab taub tes tso tod sub los yog. Txog pem luag teb na, ces yuav khawb ntawm no puag nrad. Dlav dlav thiab wb ob leeg ces khawb ib ntsuj na. Khawb ib ntsuj xwb ces sab tom no ces tias ib chim ib khawb mus txog puag nrad ces wb mam rov qab tuaj khawb pem no, yog tias tsis tag theem siab pem saum no ces wb khawb ntawd nrad ib hnub. Tag kis kuv niam tuaj thiab ces peb mam li, peb leeg peb mam tuaj khawb sab tom no na. Wb lub tsev teb ces yog lub nrad na, khaub khaub hlab tshaj plaws. Muab peb lub nqeeb nyob rau saud xwb na. Ho kuv niam cov pob kws kuv niam kom wb tuaj nthua ces yog cov nrad na.